Þversumma er þegar við tökum tölu og tölustafina sem mynda töluna og leggjum tölustafina saman. Við skoðum til dæmis töluna 1234. Þar leggjum við tölustafina saman. 1 plus 2 plus 3 plus 4. Út úr þessu fáum við 10. Þversumman er þá 10. Sumar þversum eru gagnlegri en aðrar, til dæmis ef að við fáum skoðum tölu eins og 7893. Ef við leggjum þetta saman, þá fáum við 7 plus 8 plus 9 plus 3. Þetta eru 15 plus 12, þetta eru 27. Af því að 3 gengur upp í þversumana, sem er 27, 9 sinni 3 eru 27, þá veit ég að 3 gengur upp í 7893. Þetta er bara regla um hvaða tölur 3 gengur upp í. Þannig að stundum er þversumman hreinlega gagnleg.